Ja. Anto den kon leu bo ta E parkeergarage. Esei ta un dekoro ku ta hasiendo hopi hopi falta. Si, e ta e ta e ta por ta mi tin ku bisa muchu duro. E tur hende, inkluí nos, ta papia riba parkeerprobleem den stad. Nos a papia ku diferente private sector pa wak na e parkeergaragenan ku nos ta bai duna e tereno i sektor privat tin ku traha e parkeergaragenan aki. Nos nos a papia ku diferente hendenan ku ta interesá den traha parkeergaragenan aki i mi tin ku bisa dos siman pasá algun di nan a aserká nos ku nan promé finding. I nan promé finding ta bisa ku tende mi feasibility si mi traha un parkeergarage so mi no ta sobreviví. Pasobra nos por papia riba parkeervakennan ku falta pero e realidat ta di tur e terenonan bashí rònt di sentro, Ku bo tin miedu ora e parkeergarage bin ku niun hende no ta bai para den e parkeergarage anyway. Nan ta bai buska e unda e ta gratis. Ta algo lógiko. Kimen tin muchu spòt bashí rònt di Oranje, rònt di sentro ku por tin un influensia ariba e parkeergaragenan. Prinsipalmente e dosnan na final. Esun memei ku ta esun di FCCA su feasibility konform e onderzoek ku nos ta hasiendo ta Factibel. E otro dosnan. E ta mas den center. E ta mas den center. Y ora si ta? E otro dos, Zij ta na ex Tivoli. Tivoli, ja. Zij ta esun mas factibel, pero e otro dosnan, tanto na Arubus como esun pariba banda di Gisby, segun e cifranan cu tin riba mesa ora akinan, nos mester haci algo extra pa e parkeergaragenan ey sobrevivi. E no por ta un parkeergarage so. E Con mester kite tin. maneho di gobierno den esaki? Gobierno lo. No, nos a bisa caba, nos ta sigur, nos kier e parkeergaragenan, kimen nos ke Oumentá e kapasidat, pero atrobe bo tin ku tene kuenta ku un hende no ta bai invertí den un parkeergarage sabiendo ku su sifranan e ta bai pèrdè plaka. Ke men bo mester duna nan fasilidat di bisa tende bo ta haya ruimte, bo ta haya den bo den bo erfpachtvoorwaarden, bo ta haya espasio pa bo bin ku vivienda ariba por ehèmpel, condominium, abou ta bin tiendanan, por ta supermarket, ku ta trese en todo kaso e business plan di un parkeergarage asina nan mas faktibel. Ke men, pero e onderzoek ku ta bezig na momentonan aki, preliminar, ta bisa ku nos tin sufisiente parkeervakken pa e masa di hende ku ta biniendo stad na e momentonan aki. Loke ta pasa ta ku e ta desorganisá. Tur hende ta para unda nan ke, riba sera, i trahadónan mayoria ta poi e lugánan dilanti di tienda promé. Esei ta loke ta pasando na e momentonan aki. Pero nan, si bo konta ku si bo tin e parkeergaragenan pafó, Tiendanan empleado ta bai para pafó, bo tin sufisiente den stad pa e kliente por para einan un ora, dos ora hasi shopping bai. Ke men e ta un punto di di interes, pero atrobe no ta e no ta no e ku nos a pensa ke tabata ta ku ta algo ku si bo sera mas kaya, por ehempel nos tabata tin e duda Si nos ta sera Plaza Padu antes, so e trasnan hopi hende ta parkeer, ta bisa ya, bo a sera un otro kaya, menos auto por parkeer, nos ke sigui ke linear park dilanti bestuurskantoor, parti di parkeerplaats tin ku bai, unda e autonan ta para, ke men estudio awor aki ta mustra ku bo tin sufisiente parking space den e area. Kon bo ta organis'é ta e parti ku nos tin ku kibra kabes riba dje, pero nos tin sufisiente space. Tin muchu tereno bashí, privá, ku no ta será ku hendenan lo bai para riba dje. Anto esenan bo mester bai puru pa reglamentá, sino nos lo tin problema ku e parkeergaragenan pasobra enan lo pèrdè plaka. I esei nos no ke tampoko. Nos ke pa ta algu ku ta sigur i ku ta rende pa esun ku ta bai invertí, pero tambe ku ta algu sigur unda bo ta para bo outo i bo tin tur seguridat i bo sa ku bo por sali fásil, bo por drenta fásil. Dus, pero e tin nos atenshon. Siman pasá nos a tin e reunion ku nos a haya e promé sifranan ei ku nos tur a keda mene, oh, nos a kere ku bèrdat e tabata un problema die grandi ei, ku en realidat ta otro, pero nos tin ku biba ku loke e enkuesta ta bisa i andahante esei traha nos planesnan. Pero atrobe nan lo bin, sigur sigur. Un di otro kosnan, nos a spera ku aña lo a habri ku nos lo a kuminsá mira movimiento pa loke ta Green Corridor. Esaki ta pasá ku e kompania Odinsa no a logra haña e finansiamentu kompleto ainda? No. Esei ta un bon punto. Si bo mira e gobièrnu aki a tackle diferente proyektonan ku tin añas wardando. Cuatro proyecto sigur cu nos tin 20 pa 30 aña ta papia riba nan. Mudamento di waf, hospital nobo, Green Corridor, Watty Vos Boulevard. Tur cuatro proyecto nos a tackle. Mudamento di waf ta den full swing, fase final. Hospital full swing, nos ta bezig ta bayendo ariba na e momentonan aki, den discusion ainda riba OK cu e operatiekamer cu tin cu bin. Watervos ta den aanbesteding, nos ta den e destaho publico na e momentonan aki. Y Green Corridor cu nos ta den e fase final. Fase final ke men e financial close, nos tin cu cera e deal cu Odinsa cu na su oportunidad na e mesun momento ta cera e deal cu e banconan. Tabata tin un destaho pa e banconan a traves di Odinsa, naturalmente gobierno ta toezichthouder, ta wak pa e proceso ei bay bon, pasobra si un interes, e banconan duna un interes mas abou, E pueblo di Aruba ta sali beneficia pasobra bo tambe ta spaar placa di paga bek. Oke nos tin un bista den henter e desaroyo di e aanbesteding. Di esey a inscribi, si mi no ta ekiboca, mas di cinco instancianan financiero, di cual mayoria di nan a bisa cu nan ta capas pa financia e proyecto y nan no ke partners, nan so ke bay cu e proyecto. For di eseynan e comision cu ta Oorspronkelijk di Odinsa, huntu ku esun di nos ku ta hou e toezicht riba dje, a disidí ku e bèste ta Deutsche Bank. Deutsche Bank ta e e banko preferí na e momentunan aki ku ta sintá na mesa ku ta bai finansiá e proyekto kompletamente. E detayesnan di promé ku firma ta miles di papel, bankonan ta tur kosnan ke sera seal kompleto promé nan no ke kore niun risiko. Pa ta un proyecto di binti, trinta aña, bo kier ta sigur di tur loke bo ta haci, tanto pa e parti di e contratista cu e ta bay cumpli cu bo placa no ta na riesgo, tanto di parti di Aruba cu tambe ta bay cumpli. Con ta para cu e contrato di utilities nan, una bes cu bo draag over e propiedad ey pa Odinsa, pasobra e ta keda responsabel pa e caminda ey pa binti, trinta aña. Dus si un dia e caminda ey no ta available pa X motibo, pali luz a cay of tin buraco den asfalt, Aruba no ta paga. So ta jaarlijks nos ta paga, maandelijks nos ta paga. Kimen si tin buraco nan tin cu dreche. Kimen banconan ke ta sigur di tur loke e proyecto ta den dje cu nan ta gedekt den esey. Utilities companynan, Elmar, web, Setar, na momento cu firma cu e proyecto ta start, nan ke ta sigur cu tende si yega un momento cu ami tin cu pasa mi leidingnan, cu mi tin autoridad pa pas'e, pero tambe cu ami no ta aansprakelijk mañan si pabia di mi kabel tin un retraso den e proyecto, ora ami tin cu paga but. Ke men ta hopi konnan huridico mester sosode prome cu e ultimo firma yega bou dje. Segun planning awor aki nan ta cu den un luna, Práktikamente nos lo a yega e punto ei. Nos tin lunas, abogadonan bezig pa riba pa bou. I unda lo kuminsá ku e proyekto? Nos a kuminsá kaba. Nos a hasi dos parti di dje. Uno ta e rotonde dilanti di airport. Nos a hasi e riba nos mesun kostonan. Esei a sali shete miyon. Nos a hasi awor aki e konekshon prinsipal entre e mudamentu di waf ku e Green Corridor. Dus e kaminda ei ta traha kaba. Nos a yama pre-work. I despues awokinan e ta bai kuminsá for di rotonde bai ariba. Odinsa no a nos ami no tin e detayes di e plan spesífikamente kon nan ta bai hasié si ta di ariba bin abou i di abou bai ariba huntu. Pero en todo kaso e e asesibilidat di e tráfiko mester keda. Ke men bo no por sera e kaminda anto tur hende tin ku pasa Santa Cruz o tráfiko ta E pashènt mester keda na bida. E mester keda na bida. Tin un mapa òf un planning ku ta wòrdu entregá na DOW. Huntu ku DOW ta bai plania, ok, si nos sera e pida aki, kiko ta nifiká pa e tráfiko? Tin modelonan ku nan modelonan ku nan a pone kaba ku ta bai Regulá e tráfiko, ke e modèl ku bo ta kis ta bai bisa bo tende tantu fluho di outo tin ku pasa akinan, tantu fluho di outo tin ku pasa akinan, pa bo por tin un bon planning. En todo kaso, e proyekto ei ta bai duna un bida kompletamente nobo pa loke nos ta yama pariba di brug. Konekshon ku e hotèlnan nobo ku tin ku bin, ku nos ta bezig ku nan na e momentunan aki, henter e sentro di siudat di Oranje, di San Nicolas i tur e barionan ku ta bai konektá ku Green Corridor ta bai wòrdu upgrade. Si bo bai San Nicolas aki dos aña ku e proyekto ta kla, ta kompletamente otro. Tur e kasnan na banda, tur e kamindanan na banda ta bai wòrdu drechá, parkenan ku ta bai bini, fietspad ku ta bai bini, ta bai bini un fietspad, no un fiets lane, manera ku nos a pinta e blou ku nos a pone kinanan òf na San Nicolas na Pastoor Hendrickstraat nos a pinta e blou, esaki ta un fietspad apart. ku ta bai kore den e e e mondinan, den e groene zonenan, e brug bieu ta bai bira parti di e fietspad, e brug ku nos ta pasa riba dje awor aki ta bai bira un mirador, e nan bo ta rust ku bo bais òf ku bo jog, bo ta rust einan, bo ta wak e ambiente, ta bin un brug kompletamente nobo, moderno, ku ta bai ta un icon pa pa nos pais. Dus Green Corridor ta bai ta un proyekto ku den e próksimo añanan ta bai duna hopi trabou, pero ta bai trese un desaroyo ekonómiko ku nos no ta premirá na e momentonan aki. Meskos Sasaki a trese desaroyo pa nòrt, hotelnan a bin dor di e proyekto ei. San Nicolas ta bai ta. Esaki dura kuantu tempu, kuantu aña? Dos aña. Dos aña ta loke ta premirá, pero atrobe kontratista mas lihé keda kla, ta mihó p'e, pasobra e ta e ta su plaka ta garantisá na banko i gobièrnu ta kuminsá paga e banko. Entonces e banko tambe ta bai pusha pa nan keda kla den e, en todo kaso den e termijn ku a wòrdu palabrá. Dus ta kompanianan grandi, ta bankonan grandi ku ta den e proyektonan aki ku nos ta bai realisá. E ta bon pa splika por ta na pueblo ku ta papia, ya, e proyektonan aki ta kosta miyones i nan a tarda binti, trinta aña. Pero kere mi, si nos no hasié den e forma kon e ta bai awor via un PPP, nunka e proyektonan aki ta bin. Pakiko? Pasobra nos sistema di begroting ta, si mi ta bai hasi un proyekto, e plaka mester riba mi begroting. Kere mi, bo ta papiando di un hospital di shen i piko miyon, Green Corridor shen i piko miyon, mudamentu di waf un par di Nunka bo no tin e reserva Nunka bo ei. tin e plaka ei, nunka bo no tin e plaka ei. Kere mi, bo no, si bo no hasié di e forma aki, nunka e proyektonan ei ta bin. I ningun pais a hasié di otro forma tampoco, a menos ku nos haya gas, ku tambe por ta. Bo aña pa hasié tampoco. No, bo por, bo ta haya plaka ni pa spar, ku ora pa bo, pa bo, pa bo por spar e plaka ei. Pero tene kuenta ku den tur e retonan ku tin woki ku CFT, a tene re, a tene kuenta ku e suma ku boso mester paga tur aña woki pa e Green Corridor? Esei ta, esei ta un bon pregunta, pasobra ku den tur e, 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 e protokòl ku nos a firma ku Hulanda ta basá riba un balanced budget. Nos mester yega balanced budget 2018. Anto den e balanced budget ei bo tin ku tuma tur bo gastunan ku ta bin. Ke men som un bepaalde moment, 2016 bo tin ku paga Green Corridor, bo tin ku kuminsá paga hospital, bo tin ku kuminsá paga Watervos, bo tin ku kuminsá paga tur e plakanan ei mester ta begroot. Ke men si bo ta bisa bo ta yega balanced budget na 2018, Bo entradanan ku bo gastunan mester ta den balans. Ke men den e meerjaren begroting ku nos a presentá, e nan tur ta inkorporá den dje. E úniko kos ku nos ta bisa ta nos di parti infra, nos tabata tin mas PPP-nan.